Дьон саппаҕырбыт санаатын сыламнатар сылааһынан сиик туман курдук симэлитэн сэргэхситэр Роман Сергеевич Саввинов устудьуон сылларыттан оҕо аймахха кута-сүрэ чугас. Кини сайаҕас санаа куттарыгар кутуллар хомус дьүрүскэнигэр, сүрэхтэригэр сөҥөн өйдөрүгэр олохсуйар кылыһахтаах ырыа алыптаах дорҕоонугар уһуйбут оҕолоро махталлара олус истиҥ. Олоҥхо дойдута Сунтаартан төрүттээх Романныын билсибит күммүттэн айылҕаттан ураты дьоҕурдааҕын бэлиэтии көрбүтүм. Биэһин сааспын били туолар үбүлүөйдэр да, үбүлүөйдэр. Кэлин хата оннук былтаах этэни. Онтон мин оһоҕойдаах күн күн тыган кэлбит аа үөрбүтүм уонна соһуйбутум аҕай аны кырдьык олох айылҕаттан оннук айылҕаны кытта ыкса сибээстээх, ситимнээх эбит дии санаабытым. Итиннээн ити туох диэн толкуйдаахпын били алгыс кэнниттэн, оһуохай кэнниттэн күн көрөн кэлиитин. Оһуохай буоллаҕына үөһээ тахсаҕын, ол эбэтэр буоллаҕына төкүнүктүү турар буоллаҕын дии. Төкүнүк буолан маннык спираль курдук эргийэн үөһээ тахсан энергия таһаарар. Ол эбэтэр үтүө санааны түстээһин, үтүөнү баҕарааһын, үчүгэйинэн арчаҥҥын оһуохайдаатаххына, Холобура, энергия таҕыстаҕына икки айылҕа даҕаны эгэйэн биэрэр, алгыс да үчүгэйдик түһэн биэрэр, күн тахсыан сөп, холобура мин алҕаабыппын да кэнниттэн эбэтэр тугу эрэ оҥорбуппун кэнниттэн наар хайаатахпына тоҕус кумахан көтөр кэлбит буолааччы эбэтэр улахан суор кэлбит буола, истэн олорбут буолааччы, холобура алгыс алгы алҕаммыт киһи холобура киһи санаатыгар оноотугар даҕаны онно просто диэтэхпинэ били психологически даҕаны бэйэтигэр маннык автоматически үчүгэй бэйэтигэр иҥэринэр. Оччоҕуна бу киһи били алгыһа этигэр-хааныгар иҥнэн, дууһатыгар таарыйан, сүрэҕин быарын икки ардынан баран бу киһи алгыһа киниэхэ дьиҥнээхтик тиийэр. Билиҥҥи үйэҕэ бу эһи курдук, бу эн курдук айдарыылаах дьоннор элбээтилэр дииллэригэр сөпсөһөҕүн дуо? Сөпсөһөбүн. Билигин буоллаҕына хас эмэ сыл тухары арыллыы кэмэ буолуоҕа. То есть буоллаҕына бу айылҕалаах дьоннор, чараас эйгэни билэр-көрөр дьоннор элбиэхтэрэ. Өссө даҕаны төрүөхтэрэ, өссө даҕаны арыллыахтара. Оттон дьону кытта бэйэҥ маннык билсэн доҕордоһоҕун дуо? Буоллаҕына оҕотох сылдьыбын ордук. Урут уруккум эбитэ буоллар этэ ирии-биири барыам этэ. Онтон билигин этэргэ дылы бэйэм бэйэбэр ыччатынан бара баҕардахпына кэлэбин, хаһан барардахпына баҕарабын. Онтон биирдиилээн, иккилиилээн дьону кытта кэпсэтэбин, билсэбин биир. Дьэ бу эн бу айылҕаттан көстүбэт күүс эйгэтэ эйиэхэ баарын эн хантан хаһааҥҥыттан билбитиҥ? Мин буоллаҕына бу диэн кэпсээтэхпинэ туох кыра эрдэхпиттэн көрөбүн сөп. Ону буоллаҕына сэттис кылааска үөрэнэ сылдьаммын куобахха туһахтыыр этим. Ол туһахтыыр бириэмэбэр кыһын буолла дии. Арай кэлэн истэхпинэ туһахпын көрөммүн кэлэн истэхпинэ арай биир бэйэм Дургун диэн оттуур ирдээхпит. Ол онно ааһан истэхпинэ арай ырыа-тойук, музыка бөҕөтө истэн туойан аҕай истэ ыллыы-ыллыы туойа сыттахпына ону оччолорго буоллаҕына мин ити хип-хоп дьоннук маннык ити нууччалыы буоллун туох буоллун ырыалар истэр этим. Ырыа-тойук истэн мин дьэ кэлэн аҕай истэхпинэ арай МП-плеер диэн баар этэ Онтугам арахсан хаалбыт. Ол арахсан хаалбытыгар арай туох араҕыста диэммин маннык көрө сатыы турдум. Арай ол турдахпына арай дүҥүр тыаһа тыаһыыр. Дуҥ-дуҥ-дуҥ-дуҥ-дуҥ. Сыыһа истэбин дуу, дьиҥнээхтии истэбин дуу диэммин дии өрөйөн-чөрөйөн аҕай турдум. Онтон арай турбуппар онтугам аны хаҥалаах буолла. Ол саҥата буоллаҕына арай охсор дүҥүрү дуҥ-дуҥ-дуҥ гынар уонна о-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 о диэн арай хаҥата маннык чугаһаан-чугаһаан маннык бэйэбин эргийэн-эргийэн олох хоһу-баартыы иһиллэр. Олох кэннибэр дуу, ойоҕоспор дуу, иннибэр дуу хаҥара турар. Саҥара иһиллэр. Хаҥара иһиллэр уонна тыас эрэ иһиллэр. Дьэ ол кэнниттэн хайдах буолбуппун бэйэм да билбэппин, атаҕым этэргэ куотуохпун баҕарабын, атаҕым ыбыс ыарахан буолан хаалар, этим дэлби тымныйан хаалар, анааш билигин анаатахпына даҕаны этим тымныйан. Бара сатыым, сатаан барбаппын, онтон туран хаалбыт. Онтон арай биирдэ өйдөөммүтүм, уже дьиэбэр баар эбит. Хайдах үүрэн кэлбиппин дуу, ыһыллан кэлбиппин дуу, хайааппын дуу билбэппин. Арай быраатым уһугуннарда. Барбаххын оскуолаҕа. Ороҥҥо Ороҥҥо ытабын. Ону хайдах-хайдах диэтим уонна быраатым Эмэн диэн бэйэбиттэн алтаһыл баҕас. Ол бырааппар кэпсээтим. Маамалаахха этээйэҕин, паапалаахха этээйэҕин, түмүктэрин иһиттим диэтим. Дьэ оннук курдук үтээн хаалла. Онтон оскуолабар бардым хайда эрэ билим оннук утуйа сылдьар курдук туохха киирэн хаалбыт турукка. Турукка. Хайда эрэ тугу да гыныахпын баҕарбаппын, күлүөхпүн, үөрүөхпүн, мэниктиэхпин баҕарбаппын. Хайда эрэ төбөм дым курдук. Хатаан утуйбатах киһи буолан, недосыттаах киһи буолан, соннук курдук укай-тукай буола сырыттым. Онтон эмискэ баайдыкча оннук ырыттым. Оскуолаҕа бараммын дьоннук хайда эрэ туох баайдык ааста буолан күнэ. Онтон арай дьиэбэр кэлэн бараммын арай хортуоска ахтыбыттым, духайыылыртым да арай Тэлэбииһэргэ маннык оһуохай иһиллэр. Оччолорго мин интэриэһиргээбэт этим. Онно иһиттим даҕаны үүрэн барарым онно оһуохайы истэ-истэбин дьэ хотто суохтаатым. Онтон хайда эрэ ис-испиттэн ыллыахпын, туойуохпун, дьэ маннык оһуохайдыахпын баҕаран кэллим. Ону буоллаҕына баҕарабын гынан баран били маннык кыбыстабын. Эрэ хайдах-хайдах буоллугунуй Ким даҕаны оһуохайдаабат, хайаабат. Мин оннук буолуохтаахпын, өссө оннук буолбаппын диибин. Дьонну кырыттар. Онтон аны буллаҕа били өрөбүллэргэ ылгылары хатааччыбыт. Бэйэбит холуура ат, ат миинньэн диэбиккэ дылы тыаҕа бараммыт ылгыларбытын аһатабыт. Дьонно бараммын арай эмискэ баайдык тэһэ бэрдэрэммин арай дьэ туойан киирэн бардым. Ким да аттыбар ол бэйэм бэйэбэр туойар. Онно дьэ туойдахпына буоллаҕына Таах кыыллар, ылгыларым олох бары эҥээрбиттии олох бары миэхэ маннык кэлэр. Маннык олордохпуна, ротуой олордохпуна манан чыычаах кэлэн олорор, суор кэлэн олорор, соннук курдук. Оннук ис-испиттэн олох ытыы-ытыы да буолуон сөп, үөрэ да үөрэ буолуон сөп, соннук Испиттэн туох тыл тахсарынан дьоннук туойан киирэн барбыт. Оннук курдук айылҕаны туойабын. Оту, маһы, ардыгар буолла бэйэм ис турукпун туойабын, хайдах буолабыный, туох буолабыный диэн. Онтон оннук ол туойан хайаан диэбиккэ дьоммун хайда эрэ эбэм көрбүт дуу, истибит дуу, дьонтон истибит дуу курдук Эрэн охсойго оһохойго үөрэн эрэ диэбит. Испиттэн олох ынырыктык үөрбүтүм буоллаҕына, били тем более эр киһи уол оҕо биһи туохпутугар ким да туойбат, оһохойдаабат да иннигинэ хайда эрэ кыбыстаммын эбитэ дуу, хайда эбитэ дуу, ох диэн кэспитим. Ону курдук олортахпына ким Кулагын диэн оҕонньор баара, оһуохайдьыт оҕонньор. Ол оҕонньор барахсан эмиэ то оһуохайда, кытаат, биһиэхэ кэлэн үөрэн, кыбыстар буоллаххына бэйэҥ оҕотуктуу үөрэтиэхпит диэн Кулагын барахсан ол хайыы сатаабыта дьиҥинэ эмиэ толук кыккыраччы эмиэ аккаастанан кыбыстан уох диэн кэбиспит. Дьонтон аны буоллаҕына чараас эйгэ диэбиккэ дылы көтөр буолан хаалбыт. Өйдүөбүт уолу хайдах көтөр буолан хаалбыт. Ол аата буоллаҕына дьиэбэр сытабын, ону манна сытан эрэммин таххан баран хаалабын. Дьиэбиттэн көтөн хаалабын. Бэйэҥ хайдах өйгөр диэ. Өйбөр көтөн хаалабын. Онно буоллаҕына мин бу сытарбын үөһэттэн бэйэбин көрөбүн, уонна бэйэм көтөбүн. Туох буоларын, ким ханна сылдьарын маннык көрөбүн. Ити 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 эһэтис класс Ити эһэтис класс күрүөннэр. Аны интэриэһинэй диэн ол көтөрбөр мин кус сыгынньахпын. Ол сыгынньах буоллахпына диэммин дьэ маннык ити маннык билэтэргэ дылы ол көтөрбөр аан бастаан көтөрбөр хайта эрэ маннык телом маннык улаатан хаалар курдук этэ. Ону көрөбүн, ону көрдөхпүнэ илиим бачча улахан буолар, холобура. Төбөм улахан буолар эбэтэр наоборот кып-кыра буолан хаалабын диэн курдук онно көтөн хаалабын. Дьиэлэри көрүөхпүн сөп, онно-манна барыахпын О, ити эн түүргүр көтөҕүн да эбэтэр бэйэҥ бу ытан эрэҥҥин? Онто ону түүлбэр эрэ көтөбүн эрэ, дьиҥнээхтик көтөрөбүн эрэ, олох атаан билбэппин гынан баран мин көтөр этим уонна барытын өйдүүр этим. То, что бу көтө сылдьабын, мин бэйэм утуйа сытабын. Э? Соннук курдук ааста. Уонна эн чычах булан баран холобура туох туох чычааҕый? Хо мин чычах буолбаппын. Мин Просто көтөр бэйэҥ көтөр турар бэйэм маннык көтөн хаалар. Аа, бэйэҥ көтөр Көтөн хаалан уонна маннык эргийэ Он чэпчэки баҕайы иҥин да? Он чэпчэки баҕайы уонна хайда били маннык манна барыахтаахпын диэми маннык били бэйэм халайым төбөбүнэн халайар курдук. Ону ону ханна бараҕын диэн ол ханна барыахтаахпын диэн. В основном буллаҕына туохха барар этим. Бу тыаха барааччым, уонна онно тыаҕа тоҕо эрэ баран көрөөччү. Ону буллаҕына били Первый канал BBC диэн баар буолар. Ол иһин буоллаҕа эрэ кыыллар хайдах сылдьалларын көрүөхпүн наһаа баҕарар этим. Ону оннук бараммыт көтөммүн баран көрөр этим. Хайдах утуйалларын, тугу гыналларын соннук илдьэр этим. Или эбэтэр буоллаҕына били маннык туохта диэххэ били ким эрэ кэлиэхтээҕин дуу, ким эрэ туохтуохтааҕын дуу диэбит бараммын бэрэбиэркэлиир этим. Хайдах Простойду эттэхпинэ буоллаҕына кэлиэхтээҕин диэммин ити холобура киһи өлөр ол өлөллөрүгэр буоллаҕына мин оччолорго ити көтүтэн кээспиппин дии кинигэ ааҕар этим. Бу дьоннор кэлэн ылаллар диэн баар холобура киһи өллөҕүнэ ол оннуктары көрө сатыыр этим. Ханна кэмнээх кэлэн ылаллар тугу гыналлар диэн. Ол көтө сылдьан. Ол көтө сылдьан көрөр этим. Ону холобура көтөммүн ол көрдөхпүнэ холобура ким эрэ ылыахтаахтар диэн ол онно буоллаҕынан туох буолаллар. Ороххо хара дьоннор буолаллар. Ороххо буоллаҕына хайдах эрэ маннык туман курдук буолаллар. Ороххо дьиҥнээх дьон-дьон курдук буолаллар. Ононно дьиэҕэ киирэн хаалаллар. Оччоҕуна мин буоллаҕына сыада туран бараммын этэбин: ким эрэ өлөөрү гыммыт быһыылаах диибин, эбэтэр буоллар бүгүн дьааһык киһитэ диибин. Бу онен ити хэттис класска дьэҥин баар. Ити хэттис ахсыс класска. Онно олону ол атаһын туора бу уратылаах эбиппин диэн туох эрэ атын эйгэ баар эбит диэн оннук өйдөбүл баара дуу? Оннук өйдөбүл хайдах эрэ били Бэйэм барым оннук буолуохтаахпыт диэн толкуйдуум. Мин буллаҕына, мин кинигэ ааҕар этим буллаҕа. Холобура, ойууннар хайдах эттэнэллэрин, хайдах буолалларын. Уже ол били дүҥүр тыаһын истэн баран, ырыаны, тойугу кытары тэҥҥэ ол ойууннааҕыга кинигэни барытын аахпытым. Холобура, кинигэни библиотека баар кинигэни чисто барытын аахпытым. Библиотекарь холобура Зоя Васильевна аж күлбүтүгэр били эн бу ойуун буолаары гыннын да диэн күлүү гыныар гын оннук курдук умсугуйан туран бу кинигэни ааҕар этэ. Уонна ол көтө сылдьаммын ону иннэ көрүөхпүн баҕарар хайдах дьоннор дьону хайдах ылалларый. Өссө ол көрө сылдьаммын бэйэм өлөн көрүөхпүн баҕарар этим. Ол хайдах Атын хайда эрэ өлүү диэн миэхэ буоллаҕына хайда эрэ интэриэһинэй баҕайы этэ. Өлүү буоллаҕына анараа дойдуну баран көрүөхпүн баҕарар этим. Ону буоллаҕына бэйэм билэтэргэ өлөн көрүөхпүн баҕарар миссиспиттэн тоҕотун билбэппин. Именно өлүөхпүн баҕаран буолбатах, именно өлөн көрүөхпүн баҕарабын. Ол аата буоллаҕына өлөн бараммын тиллэр кэлиэхпин баҕарабын. Анараа дойдуну көрөн, бэйэм өбүгэлэрбин көрөн бараммын иккистээн төннөн уһуктан кэлиэхпин баҕарабын. Холобура буоллаҕына ууга түһэн баран куттара үрдэрэ онно ууга хаалан хаалар дуу эбэтэр дэҥҥэ түбэһэн бараннар холобура онно хаалан хаалар Ол кэмҥэ токуйдуум да? Ол кэмҥэ онно токуйдуум. Бу ханна киһи өллөҕүнэ ханна баран хаалар ити вопрос миэхэ олох маннык наар маннык туох буолааччы вопрос курдук кэлэн баран илдьээччи иннин илдьээччи ол иһин былаана хайда эрэ оннук били интириэргээн хайаан диэбит курдук дьэ маннык чараас эйгэ диэн дьэ онно онон билбит мин бэйэм аны туран мин бэйэм скептик баайым мин бэйэм көрөрбүн эрэ итэҕэйэбин ону киһи өллөхтөрүнэ хаһан даҕаны ол үөһэ халлааҥҥа көтөн таххан иһэллэрин хаһан да көрбөтөҕүм иһири хаһаннараллара аатка түһэллэрин хаһан да көрбөтөҕүм онон биһиги ыккардыбытыгар. Мин маннык диэн быһаарабын. Боростуойду эттэхпинэ, бары оттон оҕурсулаах тэпилииссэлээх дьон буоллахпыт диэн. Тэпилииссэ, ол аата үүнэн турар оҕурсу. Бу биһиги тыыннаах дьон. Онтон буоллаҕына халаппаан нөҥүө көстөөччүлэр. Ити тэпилииссэттэн көрөҕүн да тутаһылдьан. Ол онно били күлүк курдук көстөр, туора көстөр. Ити барыта чараас эйгэ дьоннор. Биһи бу икки атахтаах иҥинэ эрэйдээх олорор дьон биһи чараас эйгэни биһиэхэ буоллаҕына просто өтүттэхпинэ халаппаан нөҥүө сылдьаллар. Оннук ол иһин буоллаҕына ити тонкий мир диэн оннук чараас эйгэ диэн ааттыыр буолуохтара диэн мин оҕолору толкуйдааччым. Онтон ол оччолорго оказывается бу кинилэр пленка нөҥүө сылдьаллар, ол иһин чараас эйгэ дьоно диэн ааттыыллар эбит диэн эрэбинэ. Киһи өллөҕүнэ, ол эбэтэр буоллаҕына оҕурсу иһиттэҕинэ, этэргэ дылы киһи кэмэ кэлэр буоллаҕа дии. Ол кэмэ кэннэ оҕурсуну тууран ыланнар тэпилииссэттэн таһааран ылан биэрдим. Оннук курдук холобура эмиэ киһини эмиэ оннук курдук ылан иччи баран хаалабыт. Ну просто өйдүк мин эттэхпинэ Ити итинник толкуй оскуолаҕа диэн толкуйдуйатын да билигин бу арыччы ситэн баран инник толкуйдаатым. Оскуолаҕа. Аны дэлэҕэ ол көрөөтүм тоҕо оннук гыналлар иитин. Мин маннык бэйэм толкуйдаахпын сөп дьоннор да баран идеяһын булу Киһиэхэ барыта бэриллибэт дьоҕур буоллаа дии, талаан диэххэ да. Онно ити өбүгэлэртэн кэлэр да? Мин бэйэм аан бастаан ити өлбүт дьону көрөппөр хайыыппар эбэм бопсор этэ. Эбэм буллаҕына бопсор этэ. Онно буллаҕына бу олох точно өйдөөбөппүн гынан баран кини таайа дуу, кини абаҕата дуу аатын ааттаппат улахан ойуун эбит. Ол иһин хаас эрэ көлүөнэҕэ кэлиэхтээх үһү диэбит үһү, кэлиэх кэлиэҕим диэбит үһү, бэйэтигэр айылҕаҕа оннук туохпуттан бэрсиэм диэбит үһү, ол иһин эбэм куттанар диэн туруга бопсор этэ. Ити аҕам ийэтэ, ийэтин этэбинэ эбэм диэммит. Онтон ийэм эбэтин өттүттэн эмиэ дьоҕурдаахтар бааллар. Аҕатын да өттүттэн, ийэтин да өттүттэн, ол өбүгэттэн кэлбит этэ бэриллибит айылҕа буоллаҕа дии, айылҕа күүһэ буоллаҕа. Айылҕа күүһэ. Көстүбэт күүстэрэ там ити көстүбэт күүстэр диэххэ Көстүбэт күүстэр буолар. Дьэ диниэхэ кэлэннэр наар ата били өбүгэлэрим диэн ити аҕам уонна ийэҥ өттүттэн кэлэннэр икки өттүттэн кэлэллэр. Ону ол кинилэр эр киһи дуу дьахтар дуу? Элбэхтэр. Да, элбэхтэр диэн. Онтон и бу эбээн аймахтаргар эн курдук талааннаах киһи дуу? Мин курдук айылҕалаах оруобуна үүт-үкчү мин курдук суох. Ну, көрөр, эрэйин сөп, эмтиэн сөп дьоннор бааллар. Бааллар. Хас биирдии киһи баарын эппитин курдук индивидуальнай. Холобура, мин оруобуна мин курдук үүт холобура киһи олоруох, оттон миигиттэн таһыччы атын буолуон сөп, тугу эрэ атын буолуон сөп. Мин иһин саха сыллаахтын эмтии билсэбитий? Син 2 тахса буолтар. 14 Аа, 14 сылтан дии. Ону буоллаҕына ити билсэбитигэр эн былана эппитин дии. Маннык били билигин эн ситэн хотон һин ол кэмтэн балайын кэм астаа дии. Ону буоллаҕына эппитин дии. Очеркка киирэн барабын аа ол эрэйэ көрөбүн хайдах аттыбар турар киһини көрөн ылабын иин диэбитин дии. Бу кини тугу ханыыра, тугу толкуйдуу сылдьара, олоҕо көстөн кэлэр ол хаана кыайан били бэйэҕин маннык туох ситэри аа сабыммакка дуу арыммакка дуу Онтон билэ бу холобура мин баар баарынан эттэхпинэ очерокка тураммын, таксига айаннаан туох баар дьон санаатын, олоҕун, тугун барытын маннык көрөр этим, билэр этим, онтон буоллаҕына Онтукалыттан наһаа алайар этим. Аны буоллаҕына ити дьону приемнуубун диэн. Ол приемнаан бараммын холобура үчүгэй баайдык утуйа аттахпына кинилэр төрдүлэрэ дуу, аймахтара дуу, дьэ дуу, өлбүт аймахтара тиийэн кэлэллэр уонна олорон эрэллэр. Ону тоҕо эппэтин, маны эт, оннук гынныннар, маннык гынныннар. гымматыннар, ишини гымматыннар, маны эт, ону эт, оннук гыны, маннык гыны, холобура инник курдук кууру миэхэ кэлэн этэллэр, ордууллар аҕай оттон буквально эттэхпинэ онтукабыттан наһаа аһылайар этим, утуйбат этим, нервнийдиир этим, нервим маннык ыһыллан хаалар этим. Маннык буолуохтаах диэн мин миэхэ өйдөбүл кэлбитэ. Ол эбэтэр буоллаҕына проводник эрэ буолбаккабын, просто диэтэхпинэ били тус бэйэм олохтоох буолбатах. Оннук санааҕа кэлэн бараммын бэйэбин хапта үөрэммит. Ол аата буоллаҕына мин холобура атын дьоҥҥо кэллэхпинэ мин холобура бэйэбин ылан хаттан кэбиһэбин. Ол аата буоллаҕына туох даҕаны информация да кэлбэт, тугу да көрбөппүн, просто киһи буолан хаалар. Билигин онно олорчу Билигин холобура оннугу мин этиргил киһи эттэххэ запросто. Билигин киирдим даҕаны бэйэбин ыламмын хаттан кэбиһэбин, дьону уже просто киһи буолан. Ото дии эйиэхэ кэлэннэр ити бэйэлэрин тан араас били кыһалҕалаах туу кыһалҕата да суох дьоннор мээнэ интэриэһиргээн этилэр буолтара дии. Ону буоллаҕына эн били маннык кинилэри хайдах билигин көрөҕүнүй? Мин били хаһан эрэ эйиэхэ дьылпар ручкалааххын, ону олорон эрэ маннык хайыыбын да көрөр аны ручкадан олоро олороон да. Онно оннук олоробун. Онно ааккын ыйытабын. Олоро чэйгин уйуох. Толор ааскын ыйытабын. Онно эбэһээт киирин түспүт сирин ыйытабын. Ону тоҕо эбэһээт ону ыйытабын ыйытар диир буоллаххына киһи киинэ түспүт сириттэн хас биирдии дойду эбэтэр тыа дуу, улуус киинэ дуу, туох дуу бэйэтэ туспатын ураты энергиялаах уонна сыттаах. Миэхэ холобура сорох дьоннор буоллаҕына этэллэр төрөөбүт сирдэрин. А бу туолбут сааһын сыыһа эттэҕинэ дуу, эбэтэр буоллаҕына бу төрөөбүт улууһун эбэтэр киинэ түспүт сирин сыыһа эттэҕинэ дуу, боростуойдуу эттэхпинэ миэхэ киһи аҥара эрэ көстөн кэлэр. Туолбутун дуо эбэтэр буоллаҕына киинин түспүт сирэ точно бу Уус Алдан дуу эбэтэр Төҥүлү дуу эбэтэр бу ханнык Мэҥэ Хаҥалас дуу, Сунтаар дуу, Бүлүү дуу диэн эбэһээт ыйытабын ээ. Бу мантыката барыта сөп буоллаҕына, бу киһи миэхэ полностью киһи-киһи курдук буолан көстөр. Онтон дьэ киһибин пульсун тутан бараммын бурдук уруһуйдуубун. Бу уруһуйдаатахпына бу киһиттэн миэхэ информация кэлэр. Холобура, киһи буоллаҕына наһаа сабыылаах дуу эбэтэр билэтэргэ бүтэй баҕайы информациялаах дуу буоллаҕына ынырык элбэх төкүнүк оҥорор. Төкүнүктэрэ маны араастаах буолаллар. Маннык эрэ төкүнүктэр буоллахтарына Холобура, бу киһи буоллаҕына информация биэрэрин сатаан испэйдээбэппин, холобура, маннык гына гынабын, маннык гына гынабын. Элбэх-элбэҕи дьэ уруһуйдаа уруһуйдаа буолан оччоҕуна поток информации кэлэ турар, кэлэ турар, кэлэ турар оччоҕуна маннык курдук уруһуйдаа уруһуйдаа буолар. Онтон олох сабыылаах буоллаҕына бу маннык курдук хара буолаллар. Оччоҕуна бу хара буоллахтарына, бу киһи олох-олох түҥ былыргыларыттан аҕалааммын дьэ көрөн киирэн барабын. Оччоҕуна бу киһини этэбин, холобура эн урукку олоххор маннык киһи эбиккин, оннук киһи эбиккин, эбэтэр буоллаҕына туох эрэ мэһэй баар буоллаҕына эмиэ маннык хара баар буолар эбэтэр буоллаҕына Билигин буоллаҕына киһини ким эрэ аатын үйэтитээрилэр ааттыыллар иһин дии. Оннук ааттаатахтарына наһаа элбэх маннык бүтэй баар буолар. Кимиэхэ эрэ бассар, кимиэхэ эрэ бассыбат диэн. Аат диэн буоллаҕына мин көрөрбүнэн таҥас буолар. Боростуойду эттэхпинэ бу киһи буоллаҕына эбэтин дуу, эдьиийин дуу аатын үгэһин дьар буоллаҕына бу киһи таҥаһа бассыбат буолар, то есть аата бассыбат буоллаҕына миэхэ буоллаҕына улахан баҕайы маннык таҥаһы кэтэн турар буолар били улахан бээтинээҕэр размер больше таҥаһы кэтэн турар буолар ээ оччоҕуна буоллаҕына бу киһини этэбин ким аатын сүкпүккүнүй диибин эбэтэр буоллаҕына аатын эйиэхэ бассыбат эбит ааккын уларытыаххын баҕараҕын дуо диэммин ыйытабын ээ боростуойду эттэхпинэ маннык быһаардахпына били тиийимтии гына быһаардахпына да Аат диэн таҥас, ол аата буоллаҕа мин эйиэхэ таҥас ылан биэрбиппин. Эн холобура кэтэн бараҥҥын өбүлүөн уоҕа диэ. Ту размерынан табыам уоҕа, өҥө атын буолан хаалыа. Ол иһин буоллаҕына киһи ис сүрэҕин истиэхтээх. Ол эбэтэр буоллаҕына бу киһи сүрэҕэ аатын ылынар буоллаҕына, ол аата бу киһи аата бэйэтигэр сөрү сөп диэн буолар. Эмиэ таҥас атыылаһарга бэйэҕит атыылаһаргыт курдук эмиэ аата эмиэ бэйэҕит талан ыларгыт быдан ордук буолар. Дьэ ол кэнниттэн таҥастаргытын диэбиккэ дылы миэхэ ыытаҕыт холобура баатын бассар тубассыбат дуо диэҥҥит оччоҕуна мин ол таҥастары эһиэхэ кэтэрдэн көрө-көрөбүн баат эһиэхэ бассар баат бассыбат диэн сааһылаан биэрэбит. Дьон типа аатка тохтоотубут. Онтон ол кэнниттэн эмиэ дьэ төкүнүтэн барабын. Бу төкүнүтэрбэр буоллаҕына этэргэ дылы били туоҕуттан тутабын. Бу пульсун тутабын уонна бу давление кэмниир курдук бу мантыттан тутабын. Ол тутан олороммун бу киһи иһигэр киирэбин. Бу иһигэр киирэммин ол эбэтэр буоллаҕына миэхэ тугум ыалдьар, ол ыалдьара холобура киниэхэ эмиэ онтуката ыалдьар. Миэхэ бэйэбэр билбитэ, ол иһин буоллаҕына сороххо буоллаҕына оттон миэхэ ыалдьыбыт дьоннор оттон баҕар өйдөөн истибиккит буолуо этэллэр, дииллэр, мантым ыалдьар, онтум ыалдьар эмиэ этэллэр. Сорох киһиэхэ буоллаҕына төрдүлэрэ бэйэлэрэ кэлэннэр кэпсииллэр. Ол да хайдах төрдүлэр бэйэлэр кэлэн кэпсииллэр дии. Кини төрдүлэрэ буолла этэллэр, үҥсэллэр диэбит. О, эйиэхэ хайдах эмэ көстөллөр дуу, саҥалара иһиллэр дуу? Миэхэ көстөллөр даҕаны, саҥалара да иһиллэр, ону бэйэлэригэр эмиэ этэбин. Маннык киһи кэллэ, итинник киһи кэллэ диэбин. Бу маннык бэйэлэрин бу киһи киһи курдук көрөҕүн да? Киһи киһи курдук буолбатах, билиэтэргэ энергетикаларынан, ол эбэтэр буолан иҥиирдэринэн чувствуйдааммын этэбин. Сороххо буолла олох элэ киирэн кэлээччилэр эмиэ баарылар. Эп ону эмиэ этэбин маннык эрэйдээ, маннык харахтаа, ууга түспүт. Сирдэрин харахтан сүүтү көрөҕүн да? Дьүһүннэрин баталлар. Баттахтарын, туохтун, аашыттарын кытта этээччи. Маннык ыттаах одеколона маннык эбит диэбит холобура эбэтэр буоллаҕына туохтан эрэ өлбүт киһи эбит, ханна эрэ түбэспит киһи, онто ыалдьан өлбүт киһи, онтон этээр, мантан этээр диэмэн холобура маннык кэпсээн биэрэбин. Ол доруобуйаларыгар киирэн мин чэ кэпсээтим. Онно кэпсээбитим кэнниттэн аны мин бэйэм төрдүлэрбин истэбин. Мин бэйэм төрдүлэрим этэллэр. Бу киһи кэргэнин ыйытаары кэлбит. Арахсыбын дуу, арахсыбаппын дуу диэн курдук. Оннук кэллэхтэринэ оттон биирин үксүн ото ыалы араарарбын сөбүлээбэппин гынан баран оттон төрдүлэрин тугу этэллэринэн этэр буоллаҕым. Кини төрдүлэр этэллэр да эн төрдүлэрин этэллэр. Ол эйиэхэ бэйэн төрүттэрин көмөлөһө кэлэр буоллахтара да? Бэйэм төрүттэрим көмөлөһө кэлэллэр. Оннук этэллэр холобура бу киһи Арахсыан наада, эбэтэр буоллаҕына бу киһи буоллаҕына сүрүн проблемата бу оҕонньоро эбэтэр кэргэнэ наһаа иһэр, илиитин көтөҕөр, хайыыр диэбит курдук. Дьоннук курдук сразу холоро мин төрдүлэрин проблеманы баллаччы этэн кэбиһэллэр. Ол этэллэригэр хаҥа аантан киирэн истэхтэринэ этэбин орохторго. Көһөөрүбүн ыйыта кэллин да эбэтэр баччааҥҥа дылы көһө иликкин дуо эбэтэр баччааҥҥа дылы арахса иликкин дуо диэбит курдук холобура мин төрдүлэрим тугу этэллэрин ону этэбин. Ол төрдүлэрбит буоллаҕына хайдах Ото кини кини төрүттэрэ кэлбэттэр да. Кини төрүттэрэ буоллаҕына кэлэллэр, кэллэхтэринэ бэйэлэрэ эмиэ кэпсииллэрин кэпсэтэбин. Тоҕо диэтэхпинэ буоллаҕына мин бастаан бэйэм төрдүлэрбин билэ сатыыбын, истэ сатыыбын. Кинилэр төрдүлэрэ буоллаҕына атын дьону кэпсээн киирэн барыахтарын. Ол иһин төһө кыалларынан кинилэри маннык истибэт буола сатыыбын. Онтон дьэ ол кэнниттэн биирдэрэ ыйытабын. Сорохтор буоллаҕына бу кэлбит киһини буолбаккалар эрэннэр атын киһини ыйытыахтарын, этиэхтэрин сөп. Холобура, эдьиийин дуу, балтын дуу, быраатын дуу, холобура, оннук гынным, маннык гынан, оннук гынным. Аа, олох бу кини бэйэтин кэпсэтэ проблемата кэлбит киһини буолбакка, кини чугастаах дьонун кэпсэтиэхтэрин сөп Кэпсииллэрэ. Ол иһин дьол мин ол иһин буоллаа ыйыталлар. Ыйытабын дуо, кэпсиибин дуо диэн ыйыталлар. Холобура, миэхэ кэлбит дьоннор Һоох кэпсээмэ мин бэйэм кэпсиэм, онтон биирдэ ыйытаарин наһаар этибит. Тоҕо диэтэхпинэ. Мин төрдүлэрим эппиттэрин эттэхпинэ, ол сөптөөх буолуон. Тура кинилэр төрдүлэрин эттэхтэринэ, мин бу киһи олоҕо дии саныахпын ол олох даҕаны ол кинилэр төрдүлэр олох атын дьону кэпсиэхтэринэ. Ол иһин төһө кыалларын бастаан бэйэм төрдүлэрим кэпсээбиттэрин истэн бараммын, кэпсээн бараммын, дьэ биирдэ ыйытын диэн холобура хайыыбын. Ону то биирин үксүн өтөр кыаллы ыйытыылара даҕаны уже ох буолбут буолааччы. Мин барытын уже кэпсээн биспит буолааччым, этэн кэбиспит буолааччы. Оччону көрө бу точкаларын эйиэнэ да, бу оҥорбут төгүрүктэрин эйиэхэ күүс көмө буолаллар. Бу манан сирдитэҕин да? Мин манан сирдитэбин. Блокнотпар холобура маннык суруйтуубун. Осин тетрадьтээх этин дии, хапкалын тетрадьтээххин? Хас даҕаны блокноттардаахпын. Онтукалар бу киһиттэн маннык көрдөхпүнэ, төкүнүктэри көрдөхпүнэ, аа маннык эбит билэн киирэн турар. А бу киһи информацията быһыдьар, мантыката быһыдьар, онтугата быһыдьар. Холобура, сорох киһини хатаан кини бэйэтигэр иһигэр киирбэтэхпинэ, маннык төкүнүктэри уруһуйдааммын кини доруобуйатын көрөбүн. Биир киһи хаста да кэлэ сылдьар дуу? Биир киһи хаста да кэлэ сылдьар, мин оннук эбэһээт сылга биирдэ кэлиэхтээххин диэн курдук онтукам уу. Киһи холобура бэйэтэ туохха эрэ тууйуллубут дуу, ыллаҕына этэргэ дылы кэлэн ыйыталаһыан сөп. Туругуттан буллаа дии. Онно урукку көрбүтүн точкаларын диэххэ дуу, илэрин илэрин туолун көрөҕүн дуу, бу дьоннор туругу уларыйбыт, бу уруккуттаан игин диэн. Аа, онтон этэбин аһаа. Турук мантыкан маннык эбит, оннук эбит. Ээ, оннук гыммыт эбиккин диэн диэммин холобура этэн биэрэбин. То уонна киһини сирэйин өйдөөбөппүн, онтон уже төкүнүтэн бардахпына эбэтэр аатын уонна туоҕун төкүнүтэн бардахпына уже эмиэхэ сылдьыбытын да диэммин эбэһээт ыйытабын. Ону кинилэр 10 сыллааҕыта, 8 сыллааҕыта, 7 сыллааҕыта ону барытын өйдүүбүн да диэн холобура соһуйбут дьоннор эмиэ Аа, өйдүүбүн аһаа, хайа дьиэҕин тутуннуҥ, туттубут эбиккин дии, маладьыас диэммин холобура эттэхпинэ эйиэхэ хас киһи сылдьарый диэн ыйыталларына В среднем миэхэ күҥҥэ 15 киһи сылдьар. 10 сыл тухары хас киһи сылдьыбыта буолуой диэмин да. Онтон олох даҕаны били маннык атын соҕуруу дуу, атын дэриэбинэлэргэ дуу бардахпына 15 киһи буолбакка отучча киһи буолуон сөп, төрдүнчү киһи буолуон сөп. Оннук элбэх дьон сылдьарыгар итиргэ сирэйдэрин даҕаны, тугу гыммыттарын, хайдахтарын умнан кэбиһэн буоллаҕым дии. Онтон бу точкаларын бырахсаттар кэпсээн биэрэллэр. Аны көрөрбүттэн улаханнык ылайбаппын. Урут ылайар этим. Тоҕо диэтэххэ, били сатаан ахтыбат этим. Били дьиэбэр киирэрбэр көрбүччү Роман буолбакка, аҕалара киирэн кэлэр. Били этэргэ туох баар грузпун, били дьон аҥаатын, тугун уже били кэлэн баран хаалбытым кини. Ол умнан биһиэхэ. Олох умнан. Эн билигин эдэр буоламмын дьону эмтииргэ, бу маннык дьону таһаарга да төгүрүктэргинэн энергиян барарын билбэт буоллаҕын. А так киһи энергията барара буолуо дии. Мин бастаан били баарын эппитим курдук хатаан аттыбат эндэхпинэ энергиям баранар аҕай. Мин буоллаҕына үлэлээн үлэлээн бараммын иһин бэйэтэ энергиябын хайыыбар ылыдаһын үлэлиибин, үлэлээн кэлэн бараммын олох тото хонон чаһыыбын, суунабын, оттон ырааһырар буоллаҕым энергиям кэлэн уже үлэлээн хамнаан турарынан тутан хайаан барар. Чөлдьөр эмтээһиммитигэр хайдах эмтиигин, ханнык ньыманы туһанаҕыный, ол хаһааҥҥыттан эмтиир буолбуккунуй? Мин буоллаҕына эмтээһини олох этэргэ дылы аҕыйах сыл буолла. Аны Дьокуускай куоракка кэлэн баран Дьокуускай куоракка кэлэн баран ол иннинэ оттон бэйэм идэбинэн массажист буоларым. Оттон массажтыыр этим, илбийэр этим, онтон биир биоэнергетическай биоэнергетиканан биир эмтээһин буолар буоллаҕына. Онтон буллаҕына мин бэйэм билигин умсугуйан тураммын ыраахтан эмтээһинэн турабын. Бу эмтиирбэр буллаҕына мин биир күҥҥэ от силы кэрэ киһини эмтиибин. Ону атаан эмтээбэт. Ону ол ыраахтан эмтиин уопсайынан аттыгар суох буоллаҕа дии? Аттыбар суох. Онно буоллаҕына мин киһини буоллаҕына ол аны буолла эмтиирбэр түүн эрэ эмтиир. Дуу. Күнүс дуу, сарсыарда дуу эмтээбэппин именно түүн эмтиир. Да? Ол эмтиирбэр буоллаҕына ол эмтиэхтээх киһибин ол ас били киэһээтигэр где-то аҕыстар тоҕустар утуйуон иннинэ сип-сибиэһэй хаарыскаҕын ыыт диир. Хаартыскаҕын. Ааккын уонна сааскын миэхэ ыыт. WhatsApp-ка ыыталлар. Ону ыыппыттарын сөп диибин уонна бэйэм этэргэ бу киһини бастаан туругун көрөбүн, уонна диэммин уонна утуйан хаалабын. Онно буоллаҕына будильниктаммаппын даҕаны, хайаабаппын даҕаны. Өбүгэлэрим бэйэлэрэ туруоран кэлин туруораллар. Олорор ол хаска турар турар Мин буоллаҕына дьэ үстэн түөртэн уже үлэлээн аҕалбытым. Киэһэ сарсыарда алтаҕа даҕаны биэскэ дылы даже үлэлиэхпин. Ол ким утуйар? Ол ким утуйар. Билбэт даҕаны. Билбэт даҕаны. Ол оннук эмтиирбэр буоллаҕына оттон мин этэргэ дылы өбүгэлэрим миигин тугу гыннаралларый мин оннук олоробун. Олох лигиччи сытан эрэммин даҕаны эмтиэхпин эбэтэр ороммор олоро биэрэн бараммын эмтиэхпин. Ону эмтииргэ хайдах өйгүнэн аан эмтиин да эбэтэр олору мин тугун хайыахтаахпын диэн маны илбийэҕин дуу бэйэн эбэтэр маны оҥорон эрэҥҥин эмтээн киирэн бараҕын дуу хайдах Мин эмтиирбэр буоллаҕына оттон киһи тылынан сатаан быһаарара да быһаарбат учуотун Киһини бастаан буллаҕына бурдук тутаммын эрэ мин туох оҥорон кэбиһэбин. Киһи энергетикатын ылабын, но бу энергетиканы маннык мээчик курдук дуу, туох курдук дуу маннык Ол хаскыттан ыламмын уонна ыламмын көрөбүн уонна ол Аны буллаан сорох киһини улаатыннык эмтиибин, сорох киһини улаатыннык эмтиибин. Барыта биир буолла. Олоҕура буллаана мин үксүн булан букке тарбахпын туттум. Бу тарбахпынан мэһэйдээх туу, эбэтэр туохтаах туу улаанылааннык гынаммын энергиятын быстаан оҥорон биэрим, сааһылаан биэрим. Биир күн холобура оннук гынан. Мин буллаҕына үс-түөрт күн эмтиибин. Ол үс-түөрт күнү быһа күн түүн аайы уктаҕын да? Түүн аайы уктаҕын. Биир киһиэхэ? Биир киһиэхэ. Оннук оҥоробун. Ол энергияты миэхэ түһэрбит киһилэрэ чэ бу билиҥҥи кэмҥиннэнэ билиҥҥи кэмҥэ коронавирус наһаа элбээтин диэн коронавирустаах олох улахан олох олох на грани этэр сатурация олох хайаан баран бүппэт поражение топ улахан мин холобура киһи олох били комаҕа диэбит курдук реанимация буолуохтара оннук холобура киһини хараҕын арыйбыт буолун арыйбатах буолун миэхэ иһин биир оннук харыстаан түһэттэрэбин ыттарабын онно туга андьаммытын Ол киһини бэйэтин түһэттэрэҕин А так эйиэхэ атын киһи көрдөһөр буолла дьи аймахтарын көрдөһөр Ону көрөбүн, ону көрөн бараммын холобура бу тыҥата улахан баайдык поражение Бу холобура туоҕун тыҥатын туспа тууран ылабын бэйэбэр энергиятын тыҥатын онно Тыҥатын хас биирдии орган чөбөт туспа энергиялаахтар. Оҥорон маннык гынаммын ыраастыыбын, чаманнык гыныахпын, маннык гыныахпын. Тарбахтана, Оннук эмтиибин, онно төттөрү ылан ылан көбүйэм. Онтон буллаҕына хассыныгар турабын, туран бараммын WhatsApp-тыыбын. Хайа хайдаххытый? Ону буллаҕына итэҕэйин дуу, итэҕэйимэн дуу, оттон сатурациятын туппут, уһугуннубут, дьоннук диэн уже бастакы иккис сеанстан киһитиллэн кэлэр. Холобура, олох на грани олох билэтэргэ овощ буолар индии холобура киһилэрин холобура ыыталлар. Эмиэ холобура көрөн баран оо диибин. Эмиэ араастаан биэрэр. Итинник төһө киинин бу дьэ бу коронавирус диэн Коронавирус. Наһаа элбэхтэр. Ол бу диэн онтон бахпар ох. Да, оннук элбэх көрдүстэ диэн. То коронавирус эрэ буолбакка атын ырыалар. Атын уопсайынан диэн Аны буоллаҕына ыллын даҕаны киһини көрдөстүлэр даҕаны эмтээн барбат. Бу эмтиирбэр хайыырбар эбэһээт көҥүл ылыахпын да. Кимтэн көҥүл Бэйэм өбүгэлэрбиттэн, уонна кинилэр өбүгэлэрэ. Отон аны көҥүллээбэтэх түгэннэр бааллар дуо? Көҥүллээбэтэх түгэннэр бааллар. Олоро оннук көҥүллээбэтэхтэринэ билэтэргэ һин биир дьон көрдөстө көрдөс буолар хайда эрэ киһи суобаһа оонньуу хайыыр ол иһин хотя бы диэбит курдук холобура алгыс түһэрэр. Ол алгыс түһэрэрбэр күн оройугар. Хата түүн буолбат. Күн оройугар, күн оройугар буоллаҕына бу киһи эмиэ хааскатын ыыттарабын. Ону бу киһи энергиятын хомуйан ылабын эмиэ бэйэбэр. Онно хомуйан ылан бараммын күн сардаҥатынан алгыс түһэр. Энергияны ылабын, тутабын, сааһылыыбын, Мээчиги маннык гынан хаарынан, ол оннук курдук дьэргэ маннык оҥорон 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 бараммын күнү көрөбүн, онно күнтэн маннык хардаҥа түһэрим. Бу хардаҥа түһэрдэхпинэ энергиям халыйдаҕына, киһиэхэ төттөрү ылан ылан кэбиһэбин. Көмүспүт түгэннэр бааллар. Онтон ол кэнниттэн көҥүл биэрэллэр түбүгэбит. Биэрэллэр. Онтон онтон чүй буолаллар. Онтон бэйэлэрэ ылан туссан тупсан бараллар. Онтон өбүгэлэр көҥүллээбэттэр. Онтон өбүгэлэр көҥүллээбэттэр диэн буоллаҕына, мин өбүгэлэрим уонна кинилэр өбүгэлэрэ биллиэтэргэ тапсар тапсыбат дьоннор баар буолбуттар. Оннук тапсыбатахтарына холобура мин этэргэ дылы третий личный курдук туран хаала хаалбыппын оннук күн сардаҥа бүттүһэр. Ото хака иһиттэн атын куораттарга ханнык кине орта ханнык куораттан эмтээбиккин тааттарын ардааркытын. Куораттан атын куораттан буллаҕына Америкаттан эмчээччэн дьыбыттара. Ону кине ине хатыцыттар? Америкаттан буллаҕына через переводчик туу кинилэр хайдах туу маннык WhatsApp-ынан тахсаллар. О, эйи хантан булбуттарын? Хантан булбуттарын бу диэн сатаан этэр. Бу киһи буоллаҕына тэнэтинэн ыалдьыбыт эмиэ. Ону эмиэ холобур эмтээбиппин үчүгэй буолбута. Бэйэтэ омук американец. Хас сыллаахха? Ити хас сыллаахха? Сүүрбэ биир туу хаан дуу. Ити эмтиир дьоннорун да, ити холобура ити Америка диэтин дии, эбэтэр бу Саха сиригэр Дьокуускайга олорор киһи да, онно эмтииргэр ити эйиэхэ ол онно туох эрэ уратылаах дуу, били эйиэхэ энергетикатын биэрэрин дуу, эбэтэр оннук көрүллүбэт дуу? Мин эмтиирбэр дистанция диэн буолар. Ол оннук эн холобура миэхэ оролдонуохпут. Дуо? Главное этэргэ дылы мин кини энергетикатын, ол эбэтэр онно миэхэ эһэбиэһэй хаарыскатанан оннук этэ. Да. Оннук туох эрэ мэһэй кэлбит дуу, эбэтэр аһара ыраах дуу, эбэтэр туох дуу диэн холобура суох. Диэ. Онтон кинини эмтииргэр сахалаара булаан дии. Аха. Онтон онтун баса берилер дигин. Эмтиирбэр буллаҕын оттон мин билэлэргэ нууччалыы оруйан тыллаан ону кинилэр нууччалыы бэйэлэригэр оннук кэпсэтэллэр. Эн эмтиир олороҥҥун суруйаҕын диэ. Мин эмтиибин, эмтээн-эмтээн баран турукпуттан таххан хайаан баран билбиттэр. Ону ыллым даҕаны көрөн олороммун ыраас суруйбаппын, бастаан оҥоробун. Оччоҕуна бүттэр. Ыраах сиртэн оттон Бельгиялар оҕо кутун таттаран биэрдэрбит. Аа, хаан кэсиэптин дии. Онтон оҕоломмуттара дии. Олорум оҕоломмуттара, олоҕура билииннааччы оҕолохтор. Өссө туроктар илдьааччылар, холобура кинилэр эмтээһиҥҥэ буолбаккалар бизнестэрин, туохтары Ону ол бизнестэрэ кинилэр ол алгыс түһэттэрэллэр дуу, хайыылар? Сорохтор түһэттэрэллэр, сорохтор буоллаҕына били маннык салайтаран биэрэр. Хачыраттараллар. О, салайтаран биэрэр. Маннык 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 диэбит курдук. Кытайтан хайааччылар, Тон этэргэ дылы Россия араас муннугуттан холобура биллэллэр. Россия буолбакка. Эн бэйэҥ Инстаграмнааххын да? Мин бэйэм буллаҕына Инстаграмҥа Инстаграм оннук маннык, чэбээбин маннык алаамалаах диир курдук хаҕо. Онон наһаа Миэнэ барыта этэргэ этэрбэс араачын билэспит олох этэргэ аан дойдуну барытын киэн кэлэн олоҕуттан урут уруккаттан холобура мин билэтэргэ бэйэбэр хайда эрэ маннык аан бастаан хаҕаллыырым хаҕана дьон илдьэ буола диэн эрит ол иһин хайда эрэ оннук Олох аан бастаан аан бастаан били көрбүт, эмтээбит киһиҥ өйдүүн дуо? Аан аан бастаан Оны ким оннук? Ото ким диэ буола дуо? Эмтээбит буолуохсунан приемнаабыт киһим диэх көһөптуу или хайдах дуу кэпсээбит киһим дуу оннук улаханнык өйдөөн хаалбатах эбиппит. Ээ кинини оннук диэбитим буолуо оннук буолуо потому что ол маҕаһыыҥҥа туран дуу айаннаан иһэр дуу диэбит курдук. Кэпсээтэҕим аҕай дии холобур элбэх баар киһи ону холобура өйдөөбөппүн бу именно маннык киһи этэ диэн. Арай ол киһини этэргэ дылы миэхэ кэллэҕинэ түгүнүтэн дуу эбэтэр энергиятын чувствуйдаатахпына дуу аа минигин хаан эрэ кэпсээтим диэхпин сөп. Но холобура бу олорон эрэммин холобура сатаан аналыттан. Тоҕо диэтэхпинэ мин ол бу кэпсиирбэр хайыырбар маннык арахсан хаалабын. Онно олох Арахсан хаалабын диэн бэйэм өйүм санаам арахсан. Бэйэм өйүм санаам арахсан хаал, олору мин бэйэм көрөбүн, онно көрөн тураммын бу көрөн турабын, онно кэпсиэх кэпсээн кэпсээбэппин дии турабын холобура миигин хайдах эрэ маннык дии саныахтара диэн, но ол кэпсиир момеммар холобура мин бэйэм арахсан хаалабын. Ону уже бэйэм тылым бэйэтэ маннык кэпсээн киирэбин. Просто диэтэхпинэ били тииспин быһыта көтүтэ тахсан диэбит курдук кэпсээн киирэр. Олин холобура бу маннык уһулуччу маннык биир киһини олох тутан олороммун кэпсээбитим диэн оннук баран иһэммиин, кэлэн иһэммиин диир. Ата эн бэйэҕин көрбүөччү быһыытынан этиэххин сөп дуу, маннык эмчит диэн буолар да? Мин бэйэм буоллаҕына алгысчыт диэн да. Мин алгыым батта дии. Оттон улаханнык маннык публика эн алгыһатаабаппын. Бэйэм алгыс хайыы ириҥ буоллахпына билэтэргэ минимум максимум диэбиккэ дылы олох аҕыйах киһиэхэ көрөөччүтэ туга да суох туохха хайыы оҥордум. Так буоллаҕына бэйэм чиһин эттэхпинэ этэргэ дылы Олох конкретно эмчиппин дэммэппин, конкретно көрбүөччүбүн дэммэппин, ойууммун дэммэппин, бурса диэтэхпинэ туох барыта кэмнээх кэмтистээх. Эдэргэ көрбүөччүлээһини баһылаатым, эмтээһини бу эмтиин дьабын, онтон маннык эдэргэ ойуун диэн туох буолар просто диэтэхпинэ титул курдук буолар буоллаҕа дии. Онно Уонча сыл ото дьоҥҥо эргээ биллибитим 10 сыл буолла. Ура 10 сыл тухары ойуун буола иликпин. Орус диэтэхпинэ титулбар хааман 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 Ну онтон этэргэ дылы сааһым ситтэҕинэ этэргэ дылы буутум эһэтэ бустаҕына диэбиккин дылы бириэмэтэ кэллэҕинэ буолуо таҥастаным, түмүктэниим, онтон хаһан буоларбын эппэппин, но бэйэм билэбин. Өбүгэлэрим эппиттэрэ, Оттон ити таҥас таҥас эмиэ этиттэринэ кэлэр диэн этэллэр батта дии? Таҥас буоллун, эмтиир туохтарым буоллунна, дүҥүрүм буоллун, этэргэ дылы барыта этиттэринэн кэлэр. Холобура мин бэйэм илиибинэн анаан-минээн ылбыт, холобура эмтиирбэр, туораастыырбар, тугу сүөрүйэрбэр, ухайыырбар да туттар тэриллэрим холобура миэхэ барыта бэлэх курдук кэлэллэр. Анаан-минээн бэйэн ылбаккын? Анаан-минээн мин бэйэм ылбаппын, анаан-минээн кимиэхэ даҕаны аккаастаабаппын. Эбэһээт ол үөһээҥҥэ айыыларым диэбиккэ өбүгэлэрим бэйэлэрэ ыыталлар. Ким эрэ бэлэхтиир. Ким эрэ бэлэхтиир, ким эрэ биэрэр, ким эрэ билиэтэргэ этиттэрэн диэбиккут эйиэхэ маннык наада үһү дуу эбит эбит диэннэр мантан уох эбит диэн олом бэйэлэрэ аҕалан биэрэбит. Оттон өбүгэлэрим ыыталлар, онтон туттар. Эн миэхэ тус бэйэбэр эн киниэхэ эмиэ диэр кини кини оннук гыннын иһин диэбит түгэннэрдээххин баттын. Атын дьоҥҥо миинник этэҕин да? Этэбин. Ону ити ким этэрий эйиэхэ киниэхэ тиэт иһин диэн? Миэхэ буоллаҕына этитии кэлэр. Эн бэйэҥ өйдөөбөккүнэ? Бэйэм да өйдөөбөппүнэ холобура аһыы олоруохпун хааман иһиэхпин бистэхпинэ миэхэ оннук этитии кэлэр. Ону буоллаҕына түргэн үлүгэрдик хоруйа охсобун. Суруйаҕын дии? Суруйабыт. Суруйа охсобун. Холобура түлүпүөҥҥэ билигин заметка диэн баар. Онно холобура суруйа охсон, онно холобура ыытан кэбиһэбин. Билигин үксүн буоллаҕына этитиинэн иһин хайаабакка эрэммин Олох билэтэргэ эмтээһиҥҥэ полностью түһэммин түүннүм. Онтон биирдиилээн дьонуттан иһин биир приемнуубун. Но эмтиир иһин кэмнэрбэр, хайыппар иһин холобура нэһэйдэтээри гыннахпына онтукабын тохтотон кэбиһэбин уонна эмтиибин, көрөбүн диир. Урут буоллаҕына ватсабынан, чатуунан диир курдук дьону көрөр Хаартыскаларынан Хаартыскаларынан көрөр этим. Оттон билин көрбөппүн диye. Билин оннук көрбөппүн. Барыларыгар оттон личный прием эрэ диэн олох диye утары олорон көрсөн олорон бэйэм. Билетэргэ поток информации диэбит курдук үчүгэйдик да кэлэр. Ону били ыраахтан эмтиир буоллаххына хайдах эрэ ити ол били холобура хаарыскан үҥүөннэниин холобура ватсабынан көрдөххүнэ ыһыллан хаалаҕын. То есть энергияны бутуйан кэбиһиэххин сөп. Ону иһин төһө кыалларынан погруж погруж туох буолар туох диэн буоларый Ол эмтиэхтээх киһи Онно ол кини эрээньиргиэтинэн үөрдүү. Олоҕо түлүппүөммэр улаатан киһини көрбүт дуу, хайаабыт дуу информацияны хаалан хаалар. Түлүпүөннэн көрөҕүн дии, короче хааска ыыттылар да. Ону эн ылбыккар буолан ол киһи энергия телефон элбэх хаска барбай. Түлүпүөн иһигэр наһаа элбэх хаартыска бар. Аны буоллаҕына боростуой хаартысканы мин олох өбүлээбэппин. Боростуой хаартысканы Хаартыска хаартысканан хаартыска хаартыска таһаартаран аҕалбыт хаартыскаларын онну өбүлээбэппин. Онтон миэхэ хайда эрэ информация дьиктибайдык кэлэр. Тоҕо диэтэххинэ бу хаартысканы элбэх баҕа киһи тутар, хайыыр, инники ыһыллаҕас информация. Ол иһин Лучше буоллаҕына били телефон буллаҕа дии. Телефону хаарысканан баттыыбын онно маннык улаатыннарар буоллаҕым дии. Улаатыннаран бараммын хараҕын эрэ хаалларан хараҕын хаалларан бараммын төлөпүөммүн арааран кэбиһэбин. Уонна телефону ыттыыбын. Иннинэн буолбун кэннинэн буолбун. Оннук ыттааммын бу киһи информациятын хабан ылабын. Дьэ оннук кэпсиибин. Ону дьоннор буоллаҕына били этэн да бэчээттэтэ бэчээттэтэ аҕалаатыыллар. Аҕалыман диибит. Оннук аҕаллахтарына ол хаарыскаларын хаарыскаҕа түһэрэбин, онно ол хаарыскаҕа түһэрэн бараммын диэн Ол оннук хаарыска тематыгар холобур эттэххинэ. Онто ити сыт диэбиккэ дылы эн били те бу Чурапчыга үөрэнэ кэмнэр кэлдэ. Онно үчүгэйдик биһи алтыспыппыт дии. Онно этэр бу дьоннор сылгылара игин сүттэҕинэ миэхэ кэлэннэр холобура эттэхтэринэ мин олох оннук хайдах оннук сытынан буолабын диэбитин дии. Тутуна кыратык Бэйэм буллаҕына урут поисковик курдук үлэлээтэҕим дии. Отельгэ кошелектара үттэҕинэ, һылкалара үттэхтэринэ, төлөпүөннэрэ үттэҕинэ, киһи үттэҕинэ холобура Ити бастаан ити этим туохха үөр истку үөскэннэрдэ. Икки тыһыынча хаста 14, 15 Онно холобура мин ол сүппүт ол туоҕум эмтэниэ хаарсытын көрөбүн. Онно эмиэ Өттүүгүн. Ол холобура сылгы кошелек ону хас да Хаарыскатын эбэтэр буоллаҕына бу киһи тугун тутабын холобура маннык маннык туппаппын бу киһи маннык туттарып иккиэн икки илиибин иккиэн да туттарабын ону маннык тутан олороммун эрэ мин уже көрөн киирэн барабын бу киһи сүппүт малын холобура сыттаан киирэн барабын Алыктаатахпына ол сытым маннык күүскэ кэлбитирин, ону дьэ харахпын арыйабын, то есть үһүс харахпын арыйар буоллаҕа дии, онно аттытыгар туох баар көрөбүн, онно кэпсиибин. Маннык маннык иһиккэ баран, манан манан сылдьар, манан батар, манан батар диэбит курдук. Сөп сөп. Вот эти үһүс харах диэтин. Дьэ үһүс харахтаны кэпсэтэр үһүс харах диэби киһи боростуой киһи хайдах өйдүөн сөбүй? Үһүс харах диэн буоллаҕына этэргэ дылы Дьон көрбөтүн көрөҕүн. Ол эбэтэр буоллаҕына үһүс хараххынан көрөҥҥүнэн холобура били туох ханна сытарын этиэххин сөп, үһүс хараххынан холобура көрөҥҥүн абааһылары, иччилэри көрүөххүн сөп диэбит курдук. Атын атын эйгэни дьон көрбөтүн көрөҕүн. Атын киһиэхэ манна бу киһиэхэ үһүс хараххынан баар. Атын үһүс харах диэн этэргэ дылы миэхэ буолла манан баар. Онтон сорох дьоҥҥо эмиэ арыт-дьалларааннан буолуон сөп, кимин эрэ үһүннэн буолуон сөп. Онтон буоллаҕына сорохтор буоллаҕына бутуйаллар. Каждый человек этэргэ дылы тус-туһунан буолуохтара индивидуальнай буолуохтара. Холобура кимиэхэ эрэ аҥардас информациянан то есть буоллаҕына этитии курдук кэлиэн сөп, ким эрэ хараҕынан көрүөн сөп, ким эрэ буоллаҕына төбөтүнэн көрүөн сөп, мэйиитигэр оҥорон көрүөн сөп, ким эрэ бэйэтигэр чувствуйдуон сөп диэбит курдук. Холобура, мин ити этаптары барытын этэргэ барытын барбытым, барытын чувствуйдаабытым, ол иһин. Үһүс харах диэн буоллаҕына киһиэхэ наһаа мэһэйдиир. Ону онто үһүс харах хайдах хаптара билбэппин буолуо баҕар, ол иһин эрэйдэммитим буолуо, ол иһин чэ билбэппин гынан баран мин уора үһүс харахпын ылан хаптан кээбит. Ылан хабан кэбиспит. Көрдөөбөт, хайаҕа Ол иһин холобура билигин эмиэ дьон бөҕөтө сүтэр, туох бөҕөтө сүтэр, эмиэ көрдөө дииллэр онтон барарыгар оттон баара этэбин. Билигин онон дьарыктаммакка. Көрдүүрбүн бырахпытым. Аа, бырахпытым диэн. Буһассар эмиэ холобура эмиэ суруйааччыттар холобура. Олох туох курдук буолааччы. Күһүн буоллаҕына октябрь туох сентябрь ынах сүөһү үтэр, хаас буоллаҕына киһи үтэр, курдук сезоннай Ону өлбүт иһин дьону дуу, тугу дуу көрдүүр буоллаххына тугу эрэ ылыахтара взамен тугу эрэ биэриэхтээх толук биэриэхтээх эрэ бэйэм оҕолордоох оҕолордоох дьиэ кэргэннээх киһи буолан көрдүүрбүн баҕарбытым. Ити пандемия, пандемия вопрос эбитэ турар да. Ити иннинэ наһаа үчүгэй деген били үөрэх оҥорбутун дии. Ити үөрэх салгыы да, хадыр манна дьону кэргэн аайы сылдьыбыттара мен бара сылдьыбытым дии. Ол үөрэх туһунан кыратык. Онту билигин үөрэтэр баҕалаахпын да. Билигин буоллаҕына, отон билигин пандемия буолан баҕа баһаам даҕаны пандемия онтон били куйаар код диэн билигин үчүгэйдик айбыттар онон куйаар кодтаах бу декабрь ыйга былаан Ахсынньыга ханна? Ахсынньыга, оттон куоракка. Ханна буолуон сөбүй? Отон помещение Аа, сөп, сөп, сөп. Атах дьон интириэһиргиир бүтэ үөрэммит иһин дьоно иһин олу дии. Үөрэммит дьоннор интириэһиргииллэр аҕай. Өссө хаһан үөрэтэҕиний, орох моменнары умнан кэлсибиппит дии. Аа, кимден биэрэбит? Киһи практикаламматаҕына умнан кэбиһиэн сөп. Билигин холобура төһө кыалларынан имбиир элбэхтэ практикаланан, чараас эйгэ, дьон саҥатыттан хайдах харыстанабыт, холобура дьоҥҥо дьоҥҥо хайдах холобура бэйэбит оҕолорбутугар алгыс хайдах түһэр эбитий, туохпут эрэ хатанымаары гынна, хатанарын курдук хайдах оҥоробутуй, холобура оннук энергиянан через холобура эбэһээт идэлээх эрэ киһи буолбакка эмиэ бу киһи ис сүрэҕиттэн бэйэтэ эмиэ оҥоруохтаах диэн холобура хас биирдии киһи итэҕэлэ холобура бу киһи ис сүрэҕэр баар буоллаҕына холобура ис сүрэҕиттэн барытын оҥордоҕуна тэнкэ туоҕу хатамматах туох эрэ мэһэй энергияны холобура босхо ыытан сааһылаан биэрэр. Ону боростуой киһи оннук бэйэтэ сааһылаан ыраастыылаан Бэйэтэ сааһылаан Холобура мин сууттарга үлэлиибин, ким эрэ кыайыахтааҕар дуу, ким эрэ наоборот хотторуохтааҕар дуу дьону били туоһуттан көрөбүн. Бу киһи дьиҥнээхтик оҥорбут дуу, оҥорботох дуу, бу киһини сөпкө оттууллар, миэнэ бастаан көрөбүн, оттон дьэ сааһылаан киирэн, ол сааһылыырга эмиэ оттон эмтиирим курдук эмиэ түүл туохтарын энергияларын сааһылаан биэрэбин, тэннээн биэрэбин. Бу киһи миэхэ сылдьыбыт киһи ким даҕаны пока миэхэ сылдьан баран холуорун оҥорбуппун кэнниттэн отторботоҕо. Бары кыайбыттара, хоппуттара ааттарын эппэппин. Биллэр көстөр дьоннор сылдьыбыттара. Элбэх Сутка тутта үлэлээбит. Атын биллэр-көстөр дьоннор диэбиккэ дылы, биллэр-көстөр дьоннор эйиэхэ эмиэ бэйэлэрин, тус бэйэлэрин наадаларынан эмиэ кэлэллэр, кэлэллэр да? Тус бэйэлэригэр, миэхэ эрэ, туохха эрэ, Бизнескэ, бизнес үлэтигэр да? Дьиэтигэр, үлэтигэр хамнаһыгар, Быыбарга кэлэллэр да? Оттон быыбарга холобура мин эппит дьоннорум эмиэ уже буолбуттара. Ким эрэ үс буолуон, ким эрэ иккис буолуон. Миэхэ утары кэлбэтэххинэ диэммин холобура этэбин, оннук буолаллар. Ким эрэ кыайарын курдук оҥоруом, оннук сааһылыкка, оннук гыныахха миэхэ утары кэлэннэр иккиэн бииргэ тэҥҥэ үлэлээтэхпинэ оннук буолар. Элбэх оннук били биирдиилээн ыллахпына кэнсиэрдэргэ да үлэлээбитим, ити суутка да үлэлээбитим. Кэнсиэрдэргэ үлэлээбитиҥ баар? Кэнсиэркэ үлэ этэргэ дьон элбэх кэлэргэ, ханнык эрэ ырыа күрэҕэр дуу, туохха дуу барыахтаахтар, баран миэстэлэһэллэригэр, холобура, Эбэтэр буоллаан ханнык эрэ улахан телевизионнай Ото спортсменнарга? конкурстарга диэбит курдук. Спортсменнарга буоллаҕына эмиэ оттон үлэлиибин. Оттон конкретно этэргэ кимнээх үлэлиирбин эппэппин. Оттон тахсан иһэбит. Ол концерт концерга даҕаны ити ол конкурска ити спортсменнар олорго алгыс түһээн дьоҥҥо. Дуу эбэтэр хайдах атын Мин мин ньымам буоллаҕына хайыыбын. Бастаан киһиэхэ бэйэтигэр эрэл үөскэттэр. Оннук гынаммын бу киһилэр бу дьоҥҥо өбүгэлэрин ыҥыртыыр. Тыаҕа тахсаммын, ону барытын барытын тыаҕа оҥорон дьиэҕэйим буолбута. Оннук оҥорон холобура өбүгэлэрин ыҥыртыыр. Чэ, алаадьы буолуо, туох буолуо, бэйэҕэ сис санааҕытын көрдүүн, ааттаһыын диэн оҥоробун. Онно оҥорбуппун кэнниттэн дьэ бэйэм туохтарын, энергияларын түмэн ыламмын, сааһылаан ыламмын били сөптөөх суоллуурга ыламмын олортон күрүөм. Ити наһаа элбэхтик кэпсиирин тухары энергияны ылабын, энергияны мунньабын диэтин дии. Дьэ ол энергияны эн хайдах мунньа, эйиэхэ хайдах көстөр ол энергия? Энергия диэн буоллаҕына, этэргэ дылы, киһи маннык туттаҕына, чувствуйдуур маннык туох диэн буолуоххой туман туман буолбатах хайда эрэ маннык ити туох баар диэн Формалаах формалаахтар аха Да? ону ити боростуойду эттэхпинэ халаппааҥҥа ууктан бараҥҥа тутаҕын мин оннук курдук чувствуйдум Онно сорох энергия буоллаҕына бесформеннай ол халаппаан курдук ньамбаҥныыр Ону бөҕөргөтөн биэрэбин. Ньамбаҥнаабакка. Ньамбаҥнаабакка. Ону хадьы ыттаах? Онтон ыттаах диэбиппин, ну тымныы, итии, колючай, ымнаҕас, кытаанах Ну, холобура маннык тутаммын олороммун эрэ сааһылаан биэрэбин, бөҕөргөтөн биэрэбин, кимиэнин эрэ ол колючай иннилээҕи ол иннитин сымнатан биэрэбин, холобура Энергетиканы тугу көрөргө, истэргэ, хайыырга этэргэ ис-испиттэн тахсан тахсан испиттэр. Онтон буоллаҕына туспа энергетиканы мин буоллаҕына дьиҥнээхтии көрөбүн дуу, дьиҥнээхтии көрөлүүбүн дуу диэн эзотериканан дьарыктанар дьоҥҥо бараммын билэтэргэ үөрэнэн көрбүтүм. Эппэ гынар эбиппин дуу, сыыһа гынар эбит. Бу манна куоракка кэлэн үөрэтээйин диэбитэ. Онно кэлэн мин бэйэбин тургутан көрбүтүм. Ити Москва, Москваттан кэлбиттэрэ? Турцияттан кэлбиттэрэ. Турция Энергияны кытта эбээстэһэр чүөчүкүлэн үөрэппитэ онно үөрэммит. Көрбүтүм истибитим. Сөпкө барабын дуу, сыыһа барабын дуу диэн холобура бэйэбин бирибиккэлэнэн көрбүтүм. Аны этэллэр дии, киһи бу орто туруу бараан дойду кэлэригэр бэйэтэ дьылҕата эрдэттэн суруллар дииллэр. Буолбат да дии. Ол гынан баран ол дьылҕаны ол киһи уларытыан сөп да. Дьылҕаны буоллаҕына, атын бэйэм энергетиканнан үлэлиирин киһи буоламмын этэн киһи олоҕун уларытыан сөп. Боростуойду эттэхпинэ, киһи олоҕо бэйэтин илиитигэр Аата не дииллэр? Бу холобура аат уларыйыытын этэбин ээ. Холобура буоллаҕына, бу киһини көрөбүн, көрдөхпүнэ аатын уларыппакка эрэ урукку ийэлээх аҕата биэрбит аатын уларыттаҕына, бу киһи онно-манна тиийиэн сөп. Ол уларыт диэбит киһин аатын. Онтон ол киһим уларытар, уларыттаҕына эбэһээт ыҥырабын кэлээччи диэн. Ону көрөбүн, онно көрдөхпүнэ аатын уларытан баран кэлэн тула Маша, например, Мария ким дуу буолан кэлэр, оччоҕуна бу киһи олоҕо уларыйан буолар. Кини үлэтэргэ тус олоҕо, кини хаччы тардар, хаччытын күүһэ дуу, бу просто диэтэхпинэ бу чакралара даҕаны, туохтара даҕаны кытары уларыйан биэрэр. Просто диэтэхпинэ бу киһи дьылҕата олох атын буолан хаалар. Онтон оҕо дьоно баҕар ийэлэрэ оҕолорун аатын уларытыахтарын баҕараллар, ото оҕолортон баҕарбат буоллаҕына, ону хайдах буолар? Итинниккэ буоллаҕына оҕону бэйэтин көрөҕүн. Олор улаатан хаалаллар буоллар дии. Отутун ааспыт Миэхэ буоллаҕына аатын уларыта уларыппыт киһи 60 саастаах да баар, 50 да саастаах баар, 40 да баар, хас да баар этэргэ туоҕуттан тутулуга суох. Холобура бу киһи олоҕор туох эрэ мэһэй дуу, эбэтэр туох дуу баара, холобура хаччыта кэлбэт, тапталын кытта хатаммат, эбэтэр оҕоломмот, эбэтэр туохтааҕа бэйэтин була илик холобура ирдээх олоххо да оннук киһини көрөн баран ааккын ылар диибин, оччоҕуна бу киһи аатын уларытан уже этэргэ бэйэтин суолун уже тобулан, булан уже үлэлии хамныы сылдьар буолар. Ол это тоҕо оннук Ол кини энергетика туһунан биэрэ Ол аата буллааны бу киһи аат диэн, таҥас диэн Холобура эн кусаҕан таҥастаах эдэргэ атын ким эрэ таҥаһын улахан баай таҥаһын кэтэн бараҥҥын эн маҕаһыыҥҥа дуу, ханна дуу барда эбэтэр чэ дискотекалыы баран. Эн онно бардаххына мин улахан баҕайы хобулуктаах атах таҥаһын кэтэһээччибин эбэтэр улахан баҕайы улахан баҕайы платье кэтэһээччибин диэҥин эн лигиччи олороҕун. Ол эбэтэр эн увереннайын. Онтон булла эн наһаа үчүгэй сөбүлүүр ааккын эбэтэр булла таҥаскын кэтэһээччи буоллаххына этэргэр эн остуолга хаараама олорон уох. Ол эн бэйэҕэр уверенностаах буолуо. Уверенносткын этэргэ онно-манна барыҥ, кэлиэм, көстүөм, иллиэм аҕай. Олус күндү таххына аат Холтолох диэн мин көрөрбүн. Атын дьон хайдах көрөрүн билбэппин, ол мин тус бэйэм. Холобура ити аакка эн ити тохтоотун дии. Оте били дьоннор наар биллэр, көстөр бу маннык эйгэҕэ сылдьар дьоннор бэйэлэр хайдах хос ааттаах буолаллар дии, псевдоним. Эйиэхэ сахалыы эн аатын холобура Роман, Романынан иилэнэр вот да дии. Онтон Тоҕо маннык атын Онтон ол ол буоллаҕына аат буоллаҕына кэнники кэлиэҕэ бэйэм аттаныам. Онтон билигин этэргэ будущем оннук аттаныахтаахпын диэн холобура миэхэ бэйэбэр этитии кэлбитэ. Онтон сааһым туоллаҕына оннук аттаныам. Хос аат диэн буоллаҕына киһиэхэ харысхал курдук буолар. Өрөспүүбүлүкэтэхпинэ Аны икки холоро сорох дьоннор икки ааттаах буолаллар. Онтон буоллаҕына ити сорохтор этэллэр Дьэ биһиги бары ким этэргэ дылы бары Мааппа даҕаны, Маша даҕаны, Эркэй даҕаны, Коля да буола сылдьыбыппыт, туох да буолбатахпыт, наһаа үчүгэйдик олоробут диэн сорохтор холобур этэллэрэ. Ону буоллаҕына мин маннык быһаарабын диэн. Урукку кэмнээҕи дьоннор Оҕолорун барыларын хос ааттыыллар. Холобура буллаҕына Акулиналар, Лина диэхтэринэ, Бакулина диэхтэринэ, Линка диэхтэринэ дьоннук холобура барыларын хос Өссө хос ааттаан. Хос ааттаан. Ол хос ааттааннар, образцы диэтэхпинэ, били абааһыны диэбиккэ дылы куһаҕан энергетиканы эһэйи бутуйан кэбиһэр. Оччоҕуна бу киһи Ол куһаҕан энергетика, холобура бу Акулинаҕа дуу, Линаҕа дуу барарын буккуллан хаал, бүтэн хаал. Ол иһин билэтэргэ Николайдар кинилэр Колялар туохтар дьоллоохтор олоробут. Онтон билиҥҥи кэмҥэ, билиҥҥи кэмҥэ буолла оҕону хасааттаабыттар. Аха, оннук буолуох. Бары иччэй буолан хааллар, бары чыычаах буолан хааллар, эбэтэр бары ааттарын Ол иһин энергия оннук хаалан хаалар. Ол иһин оҕону хайаан даҕаны эһээт хос ааттаах буолуохтаах. Оччоҕуна боҕо харысхаллаах буолар. Да. Онтон бэйэн үс оҕолооххун дии. Хос ааттаахтар Хос ааттаахтар ырыалаахпыт, туйуктаахпыт. Үс кэрэчээн кыргыттар бары тус-туспа хос ааттаахтар диэн. Аа, сөп сөп дии. Үөлээххин ол таһынан бу манан дьарыктанаҕын дии. Ону дьон көрдьүһэр элбэх диэтин дии. Аккаастаабыт түгэннэрин бааллар дуо? Бааллар, аха. Вот бириэмэҥ суох буолан аккаастаабыт. Аха, бааллар. Барыларыгар хэп диэбэт буоллаҕым дии. Миэхэ дьоннор уһуктарааллар, ыйы быһа кэтэһиэхтэрин, сылы быһа кэтэһиэхтэрин, хас да буолан баран кэлиэхтэрин. Бэйэм бэйэм ыалбын, оҕолордоохпун, дьиэлээхпит, уоттаахпын, ону таһынан өссө бэйэм үлэлэрдээхпин. Инньэ гынан физически атаачмент буолла. Дьоннор буоллаҕына манан эрэ дьарыктанар быһыылаах индиэннэр чолу көмөлөһүөхтээххин, оннук ананан кэлбиккин, индиэн холобур хайдах маннык аһаныахпый диэн холобур бэйэм муодарҕааччым аҕай. Онтон этэргэ дылы. Хас биирдии киһи аҥаатыгар, аҥаатыгар иҥнээн сөп буолуохпун этэргэ мин ырааппаппын. Билим төһө кыллар оннукка оннуктар улаханнык наадыйбаппын. Ити иччи иччи диэ. Иччилэр улайыылар эн туох дьаһанын? Ата мин дьиэн эттэхпинэ күҥҥэ сөбүлүүбүн. Күҥҥэ. Онтон ол үөһэ үрүҥ аар тойон дуу, эбэтэр ким таҥара дуу баар диэн мин баары баар эттэхпинэ оттон көрөрбүн эттэҕэ Үөһэ халлааны көмүлүөтүнэ көттүмүнэ көрбүтүм хаан да көрбөтөҕүм. Үөһээни халлааны көрдөхпүнэ ким эрэ хаама сылдьар дуу, ким эрэ ким эрэ ыйан турар дуу диэн көрбөтөҕүм. Онтон этэргэ дылы мин бу орто дойдуга баар күстэрбэр, орто дойдуга баар илэ хаама сылдьар илэ көстөн ааһар иччилэрбэр эрэ таҥайбын. Иччилэрбэр диэн ол иччилэри көрөҕүн дуо эбэтэр хайдах эрэ Иччилэри буоллаҕына сорох отон сорохтору көрөбүн, сорохтору көрбөппүн, истэбин, билэбин. Отон холобура буоллаҕына талах талахха онно-манна холобура тыаҕа гыннахпына, аһатаары гыннахпына дьэ биир эт маска ыламмын алаадьы уурабын, уурдахпына эрэкэ-дьэрэкэ оҕолор ол эбэтэр от-мас иччилэрэ, талахтар иччилэрэ кыракый оҕолор буолан уолан холобура көндөөтөхтөрүнэ ээ атыбын диэммин холобура кинилэр кэмҥэ билсэр. Хайдах көстөллөр хайдах хайдах көстөллөр? Хайдах эрэ маннык киһи тылынан сатаан баһаарбат. Хайда эрэ эмиэ да оҕо курдук, эмиэ да хайда эрэ маннык били ыт оҕолорун иһин курдуктар бааллар дии. Хайда эрэ дьирэннээбит, хайда эрэ күөннэрдээх харахтаах. Хайда эрэ оннук курдук. Киһи быһыыта баһата да? Ото наһаа оннук полностью киһи-киһи курдук диэбиппин. От-мас иччитэ, мас сытар иччилэрэ, хайа иччитэ, уу иччитэ, уот иччитэ улаҕатын Онтон холобура бу маннык дьиэлэргэ кэллэхпинэ эмиэ улаҕатын. Холобура таас дьиэҕэ билиэт чөчүөккэ диэн һуох ин диэн дииллэр даҕаны. Онтон дьиэ иччитэ эмиэ туспа буолар. Холобура ким эрэ кэлэн барар, көрөр, холобура массыына иччитэ диэн эмиэ баар, тимир иччитэ. Туох барыта этэргэ дылы иччилээх. Эн кинигэ оҥороору сылдьаҕын. Туох сылаас суруктаах? Аны то боростуой диэтэхпинэ бэйэм үлэлээбитим уон буолла диэн. Бастакыннан буоллаҕына юбилейный датам диэн буолла. Боростуой диэтэхпинэ чараас эҥкэҕэ киирэн үлэлээн-хамнаан дьоҥҥо эҥкэҕэ биллибитим 10 буолар. Онтукабар анааммын уонна буоллаҕына билигин буоллаҕына этэргэ дылы урукку кэмҥэ романтика туох муода эбит буоллаҕына билигин эзотерика туох муода дьон барыта билиэн баҕарар, көрүөн баҕарар, истиэн баҕарар. Бэйэм олохпуттан сорох дьон муна сылдьыбыт дьон баар буолуон сөп, сороххо мин курдук эмиэ арыллан арыллан эрэр киһи баар буолуон сөп, төһүү күүс буолуон билэтэ суруллубут суоруллубат буоллаҕа дии. Бэйэм туспунан кыратык бэйэм дьоммор эркибэ бэйэм туспунан хаалларыым диэн Чугас дьоҥҥор. Чугас дьоҥҥор, миигин билэр дьоҥҥор Роман диэн баар этэ диэн холобура хас эрэ хас эрэ Ол бу кэмҥэ маннык үлэлээбит үлэлээбит билигин атын хайысханан дьарыктан диэн хайдан иһэргин иһигитээ көрөр буоллахпыт Былааҥҥа аны өссө 10 сылынан эмиэ Онтон ол син тахсан хайдах хайдах үчүгэй баайа наһаа үчүгэй толкуйдаах курдук тахсыан баҕарбыт. Бу кэрдиис кэмнэринэн. Кэрдиис 10 сыл манна сылдьыбыт ким оннооҕор бу аҕыйах сыл иһигэр 10 сыл диэн дьиҥинэн аҕыйах сыл буолла дии. Уон көрдөххө эмиэ да элбэх диэххэ сөп, эмиэ да аҕыйах диэххэ сөп. Ол онно эн ити үлэлиир ньымаҥ уларыйбыт батта дии. Онон аныгыскы 10 сылга өссө эмиэ атын буолан иһиэх курдук. Онтон аныгыскы 10 сылга эмиэ атын буолуоҕа. Онтон бэйэм көрөрбүнэн даҕаны, истэрбинэн даҕаны атын кэрдиис кэмҥэ тахсыаҕым, ону үлэһин кэргэн аны уон сылынан эмиэ Тэлгэбэ хас биирдии саас сыл тэлгэбэ бэйэтин бэйэтигэр маннык Саас кирилиэс курдук тахсан тахсан иһэр оннук тыл кирилиэстэргэ үктэлгэ үктэллэргэ холобура маннык бэйэм туспунан тардатаабын дьоҥҥо кэпсээбин дьоҥҥо баҕар кимиэхэ эмитэ сөбө буолуо кимиэхэ эмитэ туох буолуо диэн Бу олох. Олоххо эн дьоҥҥо оттон үтүөнү баҕаран маннык көрдөһө дьарылаа э үлэлиһи дьарылаан дии. Онтон арай эн иккистээн төрүүр буол. Оччоҕуна бу маннык буолан төрүөххүн баҕарын эбитэ дуу, эбэтэр олох простой буолан төрүөххүн баҕарын этэ дуу? Хаан эрэ итинник эмиэ санаабытым үһү. Онон баран боростуой буолан төрүөхпүн баҕарбаппын. Бу оттон бу бу эн бэйэҥ дьоҕурун, талаанын эйигин Осман эйиэхэ күүс эбэр дуу, тирэх, эрэллээх буоларга тирэх биэрэр дуу эбэтэр Осман тугун сөбүлүүгүн? Бу маннык холобура мин өбүгэлэрбин кытта ситимнэһэр, чараас илкин кытта ситимнэһэр. Бу мин күүһүм, бу мин олоҕум. Бу манан этэргэ мин попросту эттэхпинэ Бу айылҕам күүһүнэн кэргэммин кытта көрсүбүтүм, айылҕам күүһүнэн оҕолортоммуппут, этэргэ дылы бу айылҕалаах буоламмын, этэргэ дылы мин олох олоробун, айылҕалаах буоламмын мин этэргэ дылы бу дьоҥҥо эһэккэ көмөлөһөбүн, этэргэ дылы айылҕа миэхэ күүс күүһүм буолар. Мин күүһүм. Көстүбэт эйгэ Кистэлэҥэ диэн хайдах диибин? Көстүбэт эйгэ кистэлэҥэ диэн буоллаҕына, суруллубатах сокуоннар, холобура, айылҕа сокуоннара хааллар, хайаан да эркин уоккун аһатыахтааххын, суруллубатах сокуоннар, айылҕа кистэлэҥнэрэ, ол эбэтэр буоллаҕына көстүбэт эйгэтэ диэн ол аата били Ити иччилэрбит, ити бу аттыбытыгар сылдьар өбүгэбит дьоно, эргэтэ, биһини араҥаччылыы сылдьар биһи күүспүт, бу барыта буолар кистэлэҥ күүс буолар, кистэлэҥ эйгэ буолар. Ол эбэтэр буоллаҕына биһигини кытта дьоммор эргэбэр этиэм этэ, биһигини кытта тэбис-тэҥҥэ олох эмиэ баар. Биһиги тэбис-тэҥҥэ олох баар Атын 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 олох баар. Атын эйгэ баар. Атын олох баар. Ити эппитим курдук эмиэ тэпилииссэбин этэбин. Биһиги оҕурсулар эбэтэр дьоннор үүнэ аҕай турабыт, хайда аҕай төрүү аҕай турабыт. Онтон бу тэпилииссэ нөҥүө өттүтүгэр элбэх элбэх кистэлэҥ бар. Бу кистэлэҥтэн этэргэ ылтаан этэргэ ардах түһүөнү, хаар түһүөнү, уу кутуохтарын биһиэхэ оҕурсулары одобрение биэрэллэр кытта ол оннук курдук көстүбэт эйгэлэр биһиэхэ удача биэриэхтэрин эбэтэр фортуна эргитэн биэриэхтэрин соннук курдук эбэтэр бу киһи үүнэригэр, айдарыгар, үлэтигэр, хамнаһыгар көстүбэт эйгэ көмөлөстөҕүн эбэтэр Ытан хаалбыт эбиттэҕэ туруоран баайан биэрдэхтэринэ өссө дальше үүнэбит диэки курдук олоҕу көстүбэт эйгэм курдук биһиэхэ көмөлөһөр. Ол көстүбэт эйгэни бу простой холобура биһи айылҕаттан талаана суох үлэттэн бэриллибэтэх буолан талаана суох буоллахпытына син биир биһиэхэ оннук кэлэр да Ону билэбит да, билиэхпин син да. Биһи боростой буолун, боростой да буолуман этэргэ дылы хас биирдии киһи итэҕэллээх буоллаҕына, хас биирдии киһи итэҕэллээх буолуоҕа, киниэхэ көстүбэт эйгэ күүһэ эмиэ баар буолар. Онон киһи барыта харысхаллаах буолар, киһи барыта итэҕэллээх буолбута, оччоҕуна биһиэхэ бу көстүбэт эйгэ эмиэ көмөлөһөр. Киһи хас биирдии киһиэхэ көмөлөһөр хас биирдии киһини оҕурсуну диэбиккэ аһатар эбиттэхтэрин баайа турдуннар оччоҕуна үүнэн, айдан, иһигинэн эбэрдэхтэрбит саһарбакка көҕөрөн истиннэр, килибирээн истиннэр. Хас биирдии киһи итэҕэлэ ис сүрэҕэр баар, ис сүрэҕиттэн тахсыахтаах, онон итэҕэлгитин үтөрүмэн, төһө кыалларынан дойдуга, окко-маска, иччилэргэ, үгүрүгэ махтана сылдьыахтаах. Махтанааһын диэн эбэһээт баар буолуохтаах. Махтал буоллаҕына, нууччалыы эттэхпинэ, обратная связь Биһи буоллаҕына аҕалар ыл-тыллары буолабыт. Ыл-тыл буолар буоллаххына эмиэ куһаҕан. Төһө кыалларынан били Оҕурсуну кытта кэпсэттэххэ, оҕурсу үчүгэйдик Аа, эмиэ дииллэр. Ол оннук курдук эмиэ эмиэ махтана сылдьыбыта. Оччоҕуна махтана ардахпытына биһиэхэ өссө элбэх кэлэр, өссө тупсуу буолар, өссө ыһыктааһын кэлэр дьон били маннык били ардах түһэр, сиик буолан тахсар диэбиппит обмен энергии барар. Оччоҕуна биһи сайдан, халаҥан, күүһүрэн, уоҕуран Айбыт айыыларбыт айылҕа көстүбэт күүстэрин үтүөнү түстүүр ураты дьоҥҥо биэрэн ыытар. Арамаан айылҕаттан бэриллибит айдарыылаах, алыптаах талаана, тускуллаах айана арыллан, кэскиллээх суола тобуллан, алгыстаах аартыга кэҥии туруохтун.